Meditación con sonidos de delfines. La meditación con sonidos de delfines combina la relajación y la música para crear una experiencia única y pacífica. Descubre cómo puede ayudarte a encontrar la paz en tu mente y cuerpo. Origen y beneficios. Origen. La técnica nació de la observación sobre los efectos terapéuticos de los sonidos que elaboran los delfines. Beneficios. La meditación con sonidos de delfines ayuda a reducir el estrés y la ansiedad, al mismo tiempo que mejora tu calidad de sueño. Relajación. Los sonidos creados por los delfines tienen una frecuencia relajante, ayudando a tu cuerpo a entrar en un estado de calma y meditación profunda. ¿Cómo realizar la meditación? Preparación. Encuentra un lugar tranquilo y relajado donde puedas sentarte o acostarte en paz. Usa auriculares y una buena calidad de sonido para mejorar la experiencia. Respiración. Concéntrate en tu respiración profunda para prepararte para la meditación. Siente cómo el aire entra y sale de tu cuerpo. Meditación guiada. Sigue las indicaciones de la persona que te guía en la meditación. Imagina que estás nadando con los delfines y siente los sonidos que crean como una ola de paz. Finalización. Cuando la meditación haya terminado, toma tu tiempo para abrir los ojos y volver al presente. Efectos en el cerebro y el cuerpo. Neurotransmisores. Los sonidos de delfines liberan melatonina, dopamina y serotonina, hormonas relacionadas con el placer, la relajación y la sensación general de bienestar. Presión arterial. La meditación con sonidos de delfines ayuda a reducir los niveles de presión arterial y el ritmo cardíaco. Cerebro. Los sonidos ayudan a estimular el cerebro y mejorar la memoria, la concentración y la creatividad. Ejemplos de sonidos de delfines utilizados. Sonidos de los delfines. Los sonidos creados por los delfines son complejos y tienen una frecuencia relajante. Algunas personas los describen como una ola de paz. Relajación con auriculares. La meditación es más efectiva cuando se usa auriculares, para poder escuchar y disfrutar de los sonidos de delfines en su totalidad y sin distracciones externas. Contraindicaciones. Embarazo. Si estás embarazada, es importante que consultes con tu médico antes de practicar esta técnica. Problemas de oído. Si tienes problemas de oído, no debes practicar la meditación con sonidos de delfines, ya que puede empeorar tu condición. Problemas de ansiedad. Si sufres de problemas de ansiedad o de estrés crónico, es recomendable practicar esta técnica en un entorno controlado y siempre de la mano de un profesional de la salud. Conclusiones y recomendaciones. Conclusión. La meditación con sonidos de delfines es una técnica efectiva y relajante para reducir el estrés y la ansiedad y mejorar la calidad del sueño. Recomendaciones. Si deseas practicar esta técnica, asegúrate de hacerlo de la mano de un profesional y en un entorno seguro y controlado. Recuerda que cada persona es única y puede tener diferentes reacciones a la meditación con sonidos de delfines. Hola, soy Connie Martínez. Seré tu guía en esta meditación con los almados delfines de Sirio en la tierra. Durante los próximos minutos te llevaré a una meditación relajante con los sonidos sanadores de los delfines. Comencemos. Cerrando los ojos y respirando profundamente. Inhala, inhala profundamente y al exhalar, imagina que estás en una playa tranquila, escuchando el sonido de las olas del mar, en una danza de ir y venir suave y muy agradable. Siente cómo la brisa fresca acaricia tu piel y cómo el sol cálido te abraza y llena de energía. Eso es. Ahora, imagina, siente que escuchas el sonido de los delfines jugando en el agua. Percibe cómo su energía y alegría te llenan de paz y tranquilidad. Los delfines son criaturas sabias, inteligentes y amigables, y su presencia te hace sentir seguro, segura y muy protegido. Enfócate en tu respiración. Inhala y exhala al mismo tiempo que te conectas tu corazón
con el sonido y los cantos y vibraciones de los delfines. Visualiza cómo cada inhalación te llena completamente de energía positiva y cada exhalación te libera de cualquier tensión, agobio o estrés que puedas tener. Y a medida que respiras, siente como tu cuerpo se relaja cada vez más y más con cada respiración, desde la cabeza hasta los pies. Ahora, lleva tu atención a tus pensamientos. Observa cómo están ahí y fluyen. Obsérvalos sin juzgarlos, sin aferrarte o engancharte a ellos. Simplemente déjalos pasar como nubes en el cielo, como la arena que se lleva el viento. Y si algún pensamiento negativo o preocupante aparece, imagina que lo envías al mar y lo dejas ir con las olas, como si fuera una hoja que flota y desaparece en la inmensidad. Y repite para ti mismo, para ti misma, afirmaciones positivas, como soy alegre y feliz, soy merecedora de todo lo bueno, yo estoy en paz, yo me conecto con la tierra, yo soy próspero y tengo todo lo que deseo, mi mundo cuida de mí. Siente cómo estas palabras te llenan de confianza y seguridad. Cada vez que repites estas afirmaciones en tu mente, imagina que estás construyendo un campo que irradia alrededor tuyo y que te mantiene a salvo de cualquier negatividad. Eso es. Y a medida que respiras, este campo que te rodea se amplía e ilumina cada vez más y más. Y continúa respirando profundamente, enfocándote en el sonido juguetón de los delfines, mientras repites estas afirmaciones para ti mismo, para ti misma. Y ahora, dedica un momento a visualizar tus creaciones conscientes, metas u objetivos. ¿Y cómo te sientes al alcanzarlos? Imagina que ya has logrado todo aquello que deseas en este momento y siente la felicidad, satisfacción y agradecimiento que esto te brinda. Mira tus creaciones ya logradas. Mira tus objetivos ya manifestados. Mira tus sueños materializados. Y ahora, lleva tu atención a tus emociones. Observa cómo te sientes sin juzgarte ni aferrarte a ninguna emoción en particular. Simplemente déjalas fluir como un río. Y si alguna emoción negativa o incómoda aparece, imagina que la envías a la mar, que la dejas ir con las olas o que cae en una cascada de un río. Y finalmente lleva tu atención a tu cuerpo físico. Observa cualquier sensación física o síntoma sin juzgarla ni aferrarte a ella. Simplemente déjala ser, déjalo ser. Si sientes alguna tensión o incomodidad en alguna parte de tu cuerpo, imagina que la envías al mar y que la dejas ir con las olas, que los cantos de los delfines se llevan toda tensión, todo síntoma, toda incomodidad,
y decreta de que ya no necesitas más ese síntoma, dolor o enfermedad para aprender, para amarte o para evolucionar. Ahora escuchas los mensajes y vives desde el observador en el punto medio. Y siente, percibe y escucha como los cantos alegres y juguetones de los delfines se llevan toda incomodidad de tu cuerpo físico, sanando y regenerando lo que necesite ser sanado y regenerado. Y respira profundamente unos minutos más. Llénate de los códigos, de los sonidos audibles e inaudibles de los delfines que te han enviado para tu sanación total en todo tu ser y en todos tus cuerpos. Agradéceles con alegría y cuando estés listo, cuando estés lista, abre los ojos y siente cómo la energía positiva, alegre y llena de sabiduría de los delfines y tus afirmaciones positivas te acompañan durante el resto del día. Eso es. Pon una hermosa sonrisa en tu rostro. Llénate de la alegría de los delfines. Estoy segura que has disfrutado esta conexión con los delfines y te sientes renovada, renovado y lleno de alegría positiva. Recuerda que puedes volver a esta meditación cada vez que lo necesites, que necesites un momento de paz, de alegría y tranquilidad. Y así es.